Егъау нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахсджиаг наукон иртӕст. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы доцент Карсанты Еленӕ уырыссаг ӕвзагӕй англисагмӕ ратӕлмац кодта Цыбырты Людвигы наукон монографи «Осетинская Нартиада», зӕгъгӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй тӕлмацы сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсарӕнты дӕр парахат кӕна Нарты кадджытӕн ирон ратӕдзӕн кӕй ис, уый. Тӕлмацыл куыста 2 азмӕ ввахс, 500 экземпляры бӕрц чиныджы рухсмӕ рацыдысты ӕрӕджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон куыст нӕ уыди. Ӕдӕппӕтыл бахъуыдтӕн иу азмӕ рдӕг. Фӕлӕ уыди тынг цымыдисаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у Ирыстоны ирон культурӕйӕн. Нӕ культурӕ ма нӕ мифологи дӕр ма нӕ эпос дӕр уый аккаг сты, мӕ сӕ фылдӕр адӕм зоной.